Il chantait la mort, le crime et la vengeance, jusqu'au jour où la légende qu'il racontait est venue le chercher sur scène. Depuis plus de 100 ans, les corridos racontent l'histoire du Mexique. Des ballades entraînantes qui célèbrent la vie quotidienne, mais aussi les hors-la-loi, les cartels et les criminels devenus mythes. La plupart du temps, ce sont les bandits eux-mêmes qui peinent pour que leur gloire soit chantée. Mais rarement, très rarement, le chanteur devient lui-même une légende. Chalino Sanchez, né en 1960 dans le Sinaloa, berceau du plus puissant cartel du Mexique, Chalino grandit loin des bancs de l'école et loin des champs qu'il déteste travailler. Très jeune, il choisit la musique. Il écrit des chansons pour des voyous locaux, transformant leurs crimes en épopée musicale. Sa carrière décolle à la fin des années 80, mais une chose ne le quitte jamais, une arme, toujours à sa ceinture, même sur scène. En janvier 1992, lors d'un concert en Californie, un homme monte sur scène et tente de l'abattre. Son arme s'enraye. Chalino riposte. 2 morts, plusieurs blessés. Le public l'adopte définitivement. Mais derrière le chanteur se cache un passé sombre. Des rumeurs racontent qu'il aurait tué un membre du cartel pour venger sa sœur, avant de fuir aux États-Unis. Son succès l'expose à nouveau au regard de ses anciens ennemis. Quelques mois plus tard, lors d'un concert, on lui remet un mot. Dans ce papier, un avertissement clair, une menace de mort. Et pourtant, il continue à chanter, parce que c'était tout ce qu'il savait faire, parce que son public était sa force, parce que se taire, pour lui, c'était mourir plus vite. Dans la nuit, de faux policiers l'emmènent. Le lendemain, son corps est retrouvé dans un champ, exécuté froidement. Chalino Sanchez n'a pas seulement chanté la légende des cartels, il est devenu l'une de leurs histoires les plus sombres.